Saluton, mi ludas denove Heretic, kaj mi ŝaris tiun konservon de la ludo kie mi ĵus finis ĉi tiun unuan batalon en la ekstera cirklo en ĉi tiu mapo. Do nun mi nur devas venki la minotaŭrojn kiuj estas en la centro, en la mezo. Kaj lastfoje mi provis fari tion per tiuj blokoj, tiuj grandaj, mi montru tiuj grandaj blokoj kiuj iras supren kaj malsupren ka ade, kaj mi sukcesis mortigi unu, sed ne la aliajn du ankoraŭ. Do mi provos denove. Mi ja scias, ke almenaŭ eblas, kaj mi povas uzi ĉi tiujn tri aĵojn. Por unu por ĉiu minotaŭro, mi pensas, ke tio devas sufiĉi por travivi dum mi provas tion. Do mi devas unue iri ĉi tien por trapasi la centron por ke mi povu logi tiujn minotaŭrojn el sia loko, ĉar ili estas en la fiesas pigrai venu ien. Ok. Eble mi ne devus fari tion, ĉar mi nur bezonas unu. Nu, ne gravas. Yes, mi nun povas logi ilin ĉi tiel, kaj poste al tiuj blokoj. Mi prenu tiun flugilon. Yes. Do. Kiel lastfoje mi tre timas. Oh yes, mi memoras ankaŭ ke estis tiu alia eta bovicio tie. Mi ne scias kial, sed fakte la minotaŭro mortigis tiun. Ok, venu. Do jes, sekvu min, ĉu la aliaj verŝajne ne venus bone. Do mi bezonas ĉi tiun travidebligilon. Kiam mi estas ĉi tie, ĉar la minotaŭro estas tre proksima kaj mi ne povas eviti se mi ne uzas ĉi tiun. Do jen, venu, eniru. Ĝi estas tre proksima. Mi povas provi allogi eĉ pli per ĉi tiu armilo. Ok, mi devas kuri. Oh, fek! Ok, mi estis tro rapida. Tiuj flamoj ankoraŭ restis, kaj mi ankoraŭ ne povis preterpasi, kaj tial mi ne ĝuste tempe trapasis tiun blokon, preterpasis tiun blokon. Do bone. Mi faru la saman denove. Ok, mi ĉe elektis malbonan pli longan vojon, se ne gravas. Mi iru al la mezo kaj mi reiru. Pensas, ke tio jam sufiĉas. Jes, kaj tiuj du ankoraŭ ne estas aktivigitaj. Eble mi povas nur zorgi pri tiu tria, kiu jam ja vidis min, mi credas. Ĉu ne? Kie vi estas? Tio estas timiga. Jes, tie estas. Kaj la bovicio kaj la minotaŭro. Mi ne komprenas, kial tiu bovicio estas en la mezo tiel. Normale tio ne okazas, mi pensas, sed eble ĝi hazarde promenis tien. Ok, ne pafu, simple venu. Ĝi estas, ĉu ĝi ne povas eliri tiun truon, tiun fosaĵon en la mezo? Eble mi allogu ĝin de la alia direkto, ĉar tie estas la malprofunda parto de tiu... Oh jes, la flugilo. De tiu
truo, fosaĵo. Ĉu ne? Jen, ĉu vi estas ankoraŭ tie? Ne, nun mi... Fek. Jes, tiuj flamoj restas pli longe ol oni pensus. Ol mi pensis antaŭe. Nun mi devas allogi ĝin pli for, tio estas iom enuiga. Ĉu mi povas preterpasi simple? Preterkuri? Kie vi estas? Jes, tio estas pli bone, mi pensas... Eble ne, ĉar mi devos logi ĝin denove preter tiu fosaĵo. Mi ne pensis pri tio. Nu, eble mi tamen sukcesos pri tio. Ah, jen la boviĉo. Okej, boviĉo verŝajne mortos baldaŭ pro tiuj kugloj. Ankoraŭ ne. Ĉu vi ne volas batali kontraŭ la Minotaŭro? Ĝi trafis vin de malantaŭe. Malantaŭe. Ŝajne ne. Ĝi prizorgis pri mi. Jes, okej, do Minotaŭro estas en la sama situacio. Mi ja devas konduki ĝin alia direkte. Eble mi povus anstataŭe preni unu el tiuj aliaj du Minotaŭroj. Nu, mi ne scias. Ne, mi preferas havi nur unu samtempe, mi supozas. No, kie ĝi estas nun? Tio estas... Ah, tio estas timiga, ĝi estis ĉi tie antaŭe. Kie vi estas nun? Ah, jen. Oh, la aliaj aktiviĝis. Sed kie estas ĉu tiu... ĉu la tria? Mi pensas, ke mi vidis tri. Jes. Oh, eble mi povus mortigi ĉiujn tri samtempe. Certe ne estus... Okej, jam unu ne plu povas. Estas kontentiga scii, ke... Ups, ke... Eĉ... Oh, tio ankoraŭ ne estas la ĝusta loko, fek. Ke eĉ tiaj minotaŭroj... Hej! Momenton, kial tio ne estas la ĝusta loko? Ĉu la truo estas en la malĝusta loko? Mi pensas, ke mi jam eraris. Nu, simple venu. Estas kontentiga scii, ke eĉ minotaŭroj povas esti kaptitaj per tiaj truoj. Fek! Okej, ja. Nu, eble tio pli bonas. Ĉar ĉiuokaze mi jam eraris, do... Tio ne estas la loko, kie mi devas esti. Okej, oni povas iri... Oh! Fakte, ja, nun mi memoras, ke antaŭe mi ne havis tiun problemon pri la fosaĵo, kaj tio estas pro tio, ke... ne estis apud la fosaĵo, ke mi devas esti por allogi la minotaŭrojn. Ĉi tien. Okej, do tio estis mia eraro. Nun mi scias.